السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نعرفوا كيفاش راح نوتيليزيو flash disque تاعنا comme étant une RAM virtuelle. Donc parce que كاين des fois ال PC يكون ثقيل، les ressources تاعو شوية ناقصين، donc لازم يكون عندنا flash disque. كيما انا في le cas تاعي عندي flash disque 32 giga، هنا mon fichier 28 جيجا. معناها فورماتيو flash disque، نديرو format NTFS، NTFS خير، démarrer ونستناو حتى يكمل. خاوتي اللي راهو abonné في la chaîne ديرنا j'aime الفيديو، اللي ماهوش abonné في la chaîne abonné في la chaîne دير j'aime الفيديو. Donc مازال ما كملش، la preuve الميكرو ثقيل. Bon طول لي شوية بالك parce que ال flash disque كبير شوية. Voilà هاو كمل formatage terminé. Donc نديرو في clic droit ال flash disque propriétés، بريو ثقيل. Voilà. Outils là, réseau, partage, sécurité, هنا ne pas utiliser ce périphérique, des comme utiliser ce périphérique. Bon, تقدر تutiliser كامل، sinon تقدر تنقص فيه. Ça dépend. Donc انا اللي حاب نutiliser كامل. Le 32 giga. OK. نستنى شوية. Voilà. C'est bon. Voilà, donc is ready. خاوتي يعطيكم الصحة، إلى الملتقى، سلام.